Tabuk haste flat tei bonna phaitwino social media YouTube bo kaisa bonna ba bar phaikha. Amo wngkha christiano Ronaldo ni kwtal YouTube channel. Record break subscribe markha 24 hours o 20 million ni beshi subscriber markha. Tai Bangladesh o twi lom thani tamoni bagwi chini ha Bharat no dushi berkha. Tai chini ha Bharat tamo reply rwkha Bangladesh no. Hadikai salane moniti kisa kok norok nai tongdi ani channel no paya sak. Aw chung joto saimano saldam salbri romui watui wama bai chini Tripura haste o busukse tui lomkha. Busuk borok ni nog nukhung tui hapchakha. Busuk borok nog nukhung yakarwi relief camp tai shiburo ma tongkha. Busuk borok ni manui khwni rok tui kochokha tei nosto wngkha. Tei haste o watui wawi tui lomsama bai landslide wngma bai 10 jona tai bini beshi borok thwikha hinui bo chung koktwma o saimankha. Haste o tui loma nugui 31 boshor por Dongour dam tui sarok ohorjago hinui bo chung saimankha. Tabuk khe chung nukha je Bangladesh media rogo Bangladesh o tui lomani twiwi chini ha Bharat no dushi ba kok silchakha je Tripura ni Dongour dam tui phiyokhormani bagwi no Bangladesh o tui lom tongkha hinui. Borok kok silchakmung rwkha dam ni tui phiyokfru kunu alert ba sotorkoto rwjakya hinui. Amoni bagwi Bangladesh o tui lomui bonna phaiwi borok rok thwikha hinui kok silchakha. Tai amono twiwi Bangladesh ni kwbangma social media rogo chini India ni birude kok hamya rok sajak tongkha. Amono nugui chini Indian government sarkar kaisa report jari khaikha je saka borok aro Bangladesh o bonna phaiwi tui lomthani chini India ni dam sarma bai bonna phaiya hinui borok aro kogo saka. Tabuk haste kupulung bonna phaitwi no social media YouTube bo kaisa bonna phaikha. Amo wngkha christiano Ronaldo ni kwtal YouTube channel. O kwtal YouTube channel o record break subscribe mankha 24 gonta o 20 million ni beshi subscribe mankha. Matro 90 minute o 1 million ba 10 lakh subscriber mankha. Matro 6 gonta o no bo golden play button mankha. Tai bo hai YouTube o mwtui hai reko tabuk jora tui kebo khai maya ku 24 hours o 20 million ni beshi subscriber manai. Bini kwtal YouTube channel ni mung christiano. Norok nugya tongkha bini channel no search khainai mano. Hingkhe norok ani video ba ani channel o chajak khaiba ani channel no subscribe khaina tapokdi teibo kwtal kwtal video nainani bagwi.